Soy Guayangaré. Soy pasado silencioso, interrumpido solo por las voces y los pasos de sus primeros pobladores, matlatzincas y pirindas, cuyos orígenes se pierden en épocas remotas y donde su herencia está más viva que nunca. Soy Valladolid, hermoso trazo por mandato del virrey Don Antonio de Mendoza, donde hombres de fe colocaron en pie la primera de muchas piedras que darían identidad y orgullo a quienes me habitan y visitan. Soy el jardín de la Nueva España, bautizado así por Don José María Morelos y Pavón, hijo predilecto y uno de los más grandes héroes de toda América. Soy Morelia, en honor al generalísimo, desde 1828. Soy Morelia, patio de mi infancia, losas de cantera, rodado de arquería y un muro siempre fragante de madre selva y jazmín. Yo soy Morelia y entre muros de mis casas, barrios, colonias y callejones que guardan historias de mil amores. Se forman generaciones de académicos, hombres y mujeres de ciencia, de medicina, de letras, de leyes, de Estado y exponentes de las más sublimes artes.
Yo soy cada todito de petate que baila animado cubierto en el humo de la pólvora. Catrines salen a caminar por las viejas calles, alegres de poder descansar de su muerte cotidiana y el sombrío reposo en la tranquilidad de la eternidad. Durante los más importantes festivales. Soy cada una de sus 14 tenencias. Donde se vive la historia, la cultura, la naturaleza, la artesanía, la gastronomía y la calidez de su gente. Yo soy Morelia. El corazón vivo de cada una de las más de 800.000 almas que integramos este gran municipio. Yo soy la representación del esfuerzo, la expresión de un pueblo, la identidad de generaciones, la voz más viva de la historia de un país. Yo soy la sangre que corre por tus venas. Yo soy Morelia y al mismo tiempo soy tú. Yo soy Morelia, orgullo y esplendor de México. El Ayuntamiento de Morelia agradece su presencia.